Khazani tahuk tai bukuksong tabuk non buskang kaisa message to bima phaikya sini bobogra thangnai 28 February simi bini first unto date aba hunger strike no yakarine Delhi o thangmani no joton saimano mia tripakhik chukti engkha tripartite accord Government of India Government of Tripura tai Tripura motha sini mantai soktai sini thangnani survival to existence ni sanmuno teinai botini sini hasteo kifilnai bormora hatayo thangnai phiaba sini musungmani bobograno airport theke bike rally khlai tumnani phiaba bobogra sawo bike rally ta khlaidi joto tahuk tai bukuksong YTF tai kubun stakeholder joto sini Tripura hastano hamjaknai bobograno hamjaknai joto warriors rok jotono hatai kotoro se thangdi karon airport o bono sing receive khaina thanga anke traffic issue ngo bobogra timely sini hatai kotoro phaimangla boni bagino bobogra sawo airport o ano receive khaina ta phaisiji norok jotono hatai kotoro se thangbaidi angaro timely sopaina nangnai ani bobogra bini arrival time angkha airport o 12:45 ni yagulo bo hatai kotoro sokdinai romdi 1:30 rogo ba duitani bisingo bo hatai kotoro sopainai ambe joto khajani tahuk tai bukuksong norok joton hatai kotoro se himbaidi sini bobogra message to tongo sini baginai bo oro phaino bo chaya ningyawi thangmani tagbo chaya ningyawi tongkho oro phainai bo bini chamung chanani eba chaya ningya tongmona abono sbai phainai abon bagi bo aro hoyto dab ningnai hoyto fruit chanai apni khano bini je hunger strike khaimani abono bo sbai phainai sing joton saimano bo ok buksa yak buksa khano bo Delhi thangmani kogri kalangman tongo ang norni baginai Delhi thang tongo unto date jeta first unto date ba hunger strike khaliman je main issue a issue no tui fulfill khainani bagina ang Delhi thang tongo bon bagi ang yak khali thangmani yak buksa phiroglak abo sung joton saimangka bobogra yak buksa phironga nanglia sini buskango sini constitutional solution je kok no tui sung choba khlai tongmani sini borokni o hayungo khorok tisai tongnani a sanmungni part je agreement ni bising tuinai bobogra ni tidulmung bai Bharat Sarkar accept khaina nangka Bharat Sarkar soi khaina nangka abo sung joton saimang belak ni historical moment sini bisingo rangchangna khor bai obo sujak tongnai dor joton saimano desni home minister desni prime minister obogosika plus in presence of home minister Amit Shah bini presence o mo signatory engkha baibar saingkha tai state ni chief minister Dr. Manik Shah ni upostiti o tai kubun minister rok bahaino witness tong on bagi mo sin bagi ekta proud moment bobogra ni able leadership o dynamic leadership o mo taklai je miani sal 2nd March 2024 omo kaisa sini history o sini life o sijak tongsenai tini bini bukhuktoi bini khoktoi sing kaisa kaham message sing khana lainai anbai khajan tahuk tai bukhukchong jotono hatai kotor himbaidi asuno no tini ni message tai jotono peaceful maintain khaidi naithokke sini program successful ma khlainai bobogra ni tidul mungo naithokkano singma tongnai jotono khulumbai kya hambai sir jotono hatai kotor ma thangbai nai karon traffic issue এবং law and order problem tongo bobogra specific by special message rega je kono youth rok YTF rofanka youth rok sikla rok airport bike to bita bhaibidi jotono hatai kotoro se ma thangnai hatai kotoro thangi je bono nasingi ma tongnai
এবং bini kok aro soं khonalainai hambai.